Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Элькунлэн тӧроез дорын кенешонын кунсьӧр вузъёсты асьмелэнъёсыныз воштон сярысь вераськизы. Матысь дыре ини элькунамы трактор лэсьтыны быгатозы. Интегральной шуиськись тракторъёс гурт удысын гинэ ӧвӧл, сюрес но коммунальной возёсъёсын кутӥськыны быгатозы. Ӵектос 2015-тӥ арын кылдытэмын. Со бордын тыршизы асьмелэнъёсыныз ӵош Липецкысь, Нижний Тагилысь конструкторъёс. Александр Соловьёв проектэз умоен лыдъяз но, ужез мытон понна асьмелэн быгатӥсь ӧнерчиосмы тырмыт, шуиз. Тракторъёсын нырысетӥ партиез туэ арлэн нырысетӥ кварталаз поттыны чакламын ини. Шумпотон но, сюлмаськон но. «Мынам Удмуртие» телеканалэ вазиськизы Алнаш ёросын улӥсьёс. Та нуналъёсы ёросэтӥ ортчись чугун сюрес кузя ватсаса поезд лэзизы. Ижкаре яке Яр Челные ветлон кык поллы капчияз, шуыны луоз. Но соин ӵош ик ӝож ивортон вуиз: 49-тӥ иськем дугдылонниез, со Азамат но Шайтангурт вискын интыяськемын, быдтыны малпало. Югдурен тодматскиз Александр Бекузин. Таӵе воштӥськонлы тужгес но сюлмасько Шайтангуртын улӥсьёс. Сюлмасько гинэ уг, ӝожомо. Соос понна чугун сюрес тужгес матынэз транспорт луэ. Нокыӵе условия ӧвӧл гуртын улӥсьёслы. Кутскем, малы татчы марын лэсьтэмын вал линия. Шуизы вал, что дугдылоз. И это не первый раз. Кыкетӥзэ озьы каризы ни. Поезд одно кулэ, главной, нылпиосын но, анай-атайёсын самой главной связь мед луоз. Если поезд ке ӧз луы, соос огзэс адӟыны но, огазеяськыны уз быгатэ. Соин поезд одно кулэ, мукет транспорт татын ӧвӧл. Гуртсы дорын дугдылон уз ни лу шуыса, шӧдтэк шурысь тодӥзы поездысен ужкагазэз син йылтыса. Нырысь ик кылдӥз малпан, кызьы кошкись адямиосты матысь остановкае нуллоно. Татын мӧйыос но вань, пиналъёслы но, студентъёслы, кинлэн техникаез ӧвӧл, Ворячинский переезде мынын туж кыдёкын, Мукшуре тем более. И соин ик ни желательно, чтоб медаз дугдытэ вал сое. Бускель дугдылонниос нош матын ӧвӧл, отчыозь мыныны меӵак сюрес но лэсьтымтэ. Ближайшая остановка Ключёвка, кытын ке туалтэ сюрес, 5 километр татысь та остановкаысь. Кытчы ке туалтэ сюрес ӧвӧл вообще, отчы мыныны уз лу, возможность ӧвӧл. Мукетыз, Варзачи переезд, кыӵе со километр нимаське, точно уг тодӥськы. Мынам гуртысьтым со тоже луоз 5 километр. Гуртэз бугыртэм югдурлэн мугез нош янгыш вылэм. Таӵе нимын ик 49-тӥ иськем дугдылонниез Ижкар — Балезино чугун сюрес вылысь быдтыны чакламын вылэм. Была техническая ошибка исполнителя, того, кто готовил телеграмму, и отмена была произведена на направлении Ижевск — Набережные Челны. На данном километре, на 49-м километре, существует платформа, и там остановка введена с 16-го числа. А на Игринском направлении такой посадочной платформы нет, поэтому там будет произведена отмена с 23-го числа. Пригород сюресъёсъя огазеяськонлэн кивалтӥсьсы ватсаз, быдтэмын луозы дугдылыны чакламтэ интыос, кытын мынӥсь-ветлӥсьёслы сылон инты но, югдытон сӧзнэт но лэсьтэмын ӧвӧл. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Чакламтэ азьын 30 жуг-жаг уян интыос шараямын ортчем арын элькунын, ивортэ со сярысь Россельхознадзорлэн Удмуртиысь управлениез. 22 свалкаос 6 гектарлэсь ятыр муниципал муос вылын но ӝыны гектар гурт возёсъёслэн музъемзы вылын кылдытэмын. Россельхознадзорысь ӧнерчиос огъя 1 055 000 манет тыр штрафъёс юнматӥзы. Туннэ нуналлы Удмуртиысь кивалтӥсьёс но улӥсьёс 50 000 манетсэ гинэ тыризы ай. Нош со вакытэ чакламтэ жуг-жаг куян интыос музъем катэз тӥянъя тужгес но вӧлмемез югдур луэ. Кылем-мылем пӧлын ӵемысь инкуазьлы, адямилы изъян вайись арбериос пумисько, со батарейкаос, ртутен лампаос но мукет. Соос омырез, шуръёсты но музъем мултӥ бызись вуосты кырсьомыто. Полициын ужасьёс ало: Удмуртиын ӵем но ӵем пумиськылыны кутскиз пӧечи бумага уксё. 5 сюрслыкем пӧечи коньдон Ижкарысь одӥгаз вуз каронниын шедьтэмын. Со учыръя уголовной уж ӝутэмын. Чакланъёсъя, 5 сюрслыкем пӧечи уксё тужгес но ӵем пумиськылэ. Сое банкоматысь яке вуз каронниысь басьтыку одно ик рос-прос эскерыны кулэ, шуо МВД-ын ужасьёс. Шараяськизы ке, полицие ивортоно. Тазьы уксё вылын юрттэмасьёсты 8 арлы пытсэт сьӧры пукто яке миллион манет быдӟа штраф тырыто. Школазэс йылпумъясь пиналъёс огъя кун экзаменъёслы дасясько. 11-тӥ классын дышетскисьёс быръем тодметъёссыя куриськонъёссэс 1-тӥ тулыспалозь сётыны быгато на. Нош укмысэтӥ классысь пиналъёс 1-тӥ южтолэзёзь. 11-тӥ классэз йылпумъясьёслы огъя кун экзаменъёсъя куронъёс берло кык арзэ уг ни вошъяськыло. Нош укмысэтӥ классэз йылпумъясьёслэн соос туэ чурытгес каремын. Соос визьзэс сынано нуозы одно ик ньыль предметъя. Миым кык сяна ӧй вал. Валтӥсьёсыз — ӟуч кыл но математика, нош кылемъёссэ ас мылкыд каремзыя быръйыны кулэ луозы. Нош сӧсыр нылпиослы, кудъёсыз тодон-валанъёс басьто таосынызы ик артэ школаосын, капчиятонъёс чакламын. Соос ӟуч кылъя но математикая гинэ экзамен сётозы. Озьы ик сыӵе нылпиослы экзамен гожтон дыр но будэтэмын, 1,5 часлы ятыргес. Туэ элькунын укмысэтӥ классын огъя кун экзамен сётозы 14 800 пиналъёс, миым сярысь 300-лы тросгес. Россиын Татьяналэсь нуналзэ пусъён сямез улӟытыны кулэ, лыдъя элькунысь физкультурая, спортъя но егитъёслэн политикаезъя министр Игорь Краснов. Россиысь студентъёслэн берло дыре трос выль праздникъёссы кылдӥзы ни. Кылсярысь, лыктэм Валентинлэн нуналыз, нош ӵапак 25-тӥ толшор Россия империын студентъёслэн валтӥсь праздниксы вал. Соин ик сое берыктоно, шуэ министр. Нош Ижкарысь студентъёс Татьяналэсь нуналзэ пусъёзы Гогольлэн бульвараз. Чакланъёсъя, ужрадэ 300-лэсь трос егитъёс пыриськозы. Отын трос пӧртэм шулдыръяськонъёс луозы: шудонъёс, ӵошатсконъёс, мастер-классъёс, флешмоб. Ватсалом на, Россиысь студентъёслэсь нуналзэс шаерысьтымы 10-лэсь трос муниципал кылдытэтъёсын пусъёны чаклало. Та праздникез Россиын улӟытӥзы 2005-тӥ арын. Дышетӥзы полонез но мукет классик эктонъёсты. Удмурт кылэз дышетӥсь нылпиос понна Ижкарысь Эшъяськон юртын вожодырлы сӥзем бал ортчиз. Ужрадэз ортчытӥзы «Удмурт кенеш» огазеяськон ортчытӥз. Эшъяськон юртэ люказы 80 пала нылпиосты. Ваньзы ик соос бадӟым классъёсын дышетсконо удмурт кылэз дышето. Удмурт балын нылпиос классик эктонъёслы дышетскизы. Ужрад пумын чакласьёс быръизы тужгес усто парез. Эшъяськон юртэ люкаськем пиналъёс пӧлын уноез пӧртэм ужрадъёсын асьсэды ӟеч возьматъязы. Пӧлазы Муское олимпиадаосы вуылэмъёс но. Ми тани малпамы туэ та ужрадэз радъяны Ижкарын, та юртын, мед адямиос тодозы, мед егитъёсмы адӟозы соосты, ми дунъяськиськом шуыса. Адӟиськом егитъёсты, кудъёсыз лыктозы ми бере, ми воштӥсьёсмы луозы. Соос но адӟо, что соос сярысь сюлмасько, что удмурт шаермы азинске, удмурт кыл ужа. Кезьыт толлы шуныт дӥськут. Кибашлыослэн элькун юртазы выль ӵектос борды басьтӥськизы. Со улсын шаерын азинскемын луоз керттӥськон уж азинтэмын луоз. Та нуналъёсы «Шуныт тол» нимо адӟытон усьтӥськиз. Озьы ик кибашлыослэн юртазы люкаськемъёслы керттӥськонъя мастер-класс ортчытӥзы. Азьланьтэ Елена Егорова. Двух зелёных петелек достаточно мне. Я зелёную свободно отпускаю. 80-тӥ аръёслэн пумазы керттӥськон уж вуныны кутскиз. Соку завод, фабрикаос трос дӥськут поттӥзы. Нош калык ас киыныз дӥськут дасяны азьлэмгес луиз. Быгатӥсь адямиос керттӥськон сярысь тодазы вайизы, куке арбериос дунояны кутскизы. Выльысь басьтӥськизы виньёс но пӧртэм буёло сӥньысъёс борды. Кибашлыослэн элькун юртысьтызы ӧнерчиос выль проект малпазы, нимаське со «Шуныт тол». Ми малпаськом та направлениез поттыны выль уровене, со уже дизайнерский арбериос мед луозы, но солэн основе, шуод, а в основе мед луоз традиционный арбериос. Та нуналъёсы кибашлыослэн элькун юртазы усьтӥськиз адӟытон. Пӧртэм ёросъёсысь вуттӥзы керттэм пыдкукъёс, изьыос но шарфъёс. Проектъя чакламын, ӧнерчиос ужало асьсэ ёроссылы тупась пужыос бордын, вашкалаоссэ улӟытыны выро. Собере пужыез дӥськут вылын возьмато. Оксана Казанцева пӧрмытӥз лигисьпу пужы. Вашкала дырысен ни сое кышномуртлэн пужыеныз нимало, утись пусэн лыдъяло. Мастер-классэ лыктэмъёс верало, керттӥськонлы тросгес саклык висъяло пенсие потэм нылкышноос, нылпиё анайёс. Егитъёс но бере уг кылё, туала пужыосын адӟем карымон дӥськутъёс пӧрмыто. Узоръёс разные, орнаментэн узорен, то сяськаен озьы, то прямо кызьы палэзен лэсьтэмын туж чебересь. Али куклаос ми лэсьтӥськомы, 150 штука, да ведь? И соревнованиос тани республиканский луозы ведь, кертто соос гуртазы кык пересьёс, ну, бабушкаос, может, пенсиын но ӧвӧл на ик, ызен шарфикен кертто, например. Керттӥськонлы сӥзем ӵектосэз кылдытӥсьёс оскыто: таяз арлэн пумаз дӥськутъёсын бадӟым адӟытон радъямын луоз. Ӧнерчиос ёросъёсын нимысьтыз калыкен ужаны потозы, киужъёсты быдэстыны валэктозы. Озьы котькудӥз мылкыд карись быгатоз керттӥськон ужлы дышетскыны. Елена Егорова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна та ваньмыз. Эн кынме, ӟеч луэ.